Эфирта «Литература тӗпелӗ» передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Мускавра Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен поэзийӗн антологийӗ тухни пирки эпир хамӑрӑн кӑларӑмсенчен пӗринче каласа панӑччӗ ӗнтӗ. Паян вара эпир ҫав антологие кӗнӗ авторсемпе сире малалла паллаштарас терӗмӗр. Ҫав майпа студие эпир паян Петр Яковлевич Яковлев Яккусен поэта тата Любовь Васильевна Мартьянова поэтессӑна чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатпӑр. Сирӗн патра ку кӗнеке ҫитрӗ пуль ӗнтӗ. Петр Яковлевич, Любовь Васильевна паллашрӗ пулӗ. Кунта миҫе 200 ытла халӑх поэзийӗ кӗнӗ. Вот мӗнле танлаштарма пулать? Пирӗн халӑх поэзийӗ ытти халӑхсеннипе пӑхсассӑн мӗнлерех курӑнать вӑл? Пирӗн пилӗк автор кӗнӗ ҫак кӗнекене. Ну, ман шутпа, антологи питӗ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Ытти халӑхсемпе танлаштарас пулсассӑн, чӑваш поэзийӗ лайӑх енӗпе уйрӑлса тӑрать. Чылай халӑхӑнне вуларӑм та, питӗ курайманлӑх, тарӑхса ҫырнӑ япаласем нумай. Такампа ҫапӑҫаҫҫӗ, пуянсемпе ҫапӑҫаҫҫӗ, Америкӑпа ҫапӑҫаҫҫӗ. Пирӗн чӑвашсен вот менталитечӗ ҫак поэзире те питӗ вӑйлӑ палӑрать. Тата поэчӗсене ӑна комисси суйласа илнӗ те питӗ хӑйне евӗрлӗ. Унта ҫӗнӗ сӑмах шыракан Геннадий Айхи поэзийӗ, философиллӗ лирика Исмуковӑн, интимлӑ лирика Мартьяновӑн, Любӑн. Эп хам ӗнтӗ лӑпкӑ лирика жанрӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ ӗмӗр тӑршшӗпех те. Тата Марина Карягина пачах ҫӗнӗлле килекен, ҫамрӑксем хушшинчен килекен, урӑхла каласассӑн, тӗпрен илсессӗн хальхи чӑваш поэзийӗн тӗп палӑрӑмӗсене, тӗп туртӑмӗсене ман шутпа комисси ӑнӑҫлах суйласа илнӗ пуль. Мӗншӗн тесессӗн унта авторсем питӗ нумай пулнӑ, питӗ нумай суйланӑ вӗсем. Чӑвашӑн чунлӑхӗ, ҫемҫелӗхӗ, йӑвашлӑхӗ кунта кӗнекере чылай палӑрать. Мӗншӗн тесессӗн таса, ҫутӑ сӑвӑсене кӑна кӗртнӗ кунта. Сурчӑк сирпӗтсе, тарӑхса, темскер кӑшкӑрашса мӗн тунӑ япаласем ҫук. Вӑл енӗпе чӑнласах питӗ лайӑх уйрӑлса тӑрать. Паллах, унта ҫав 100 ытла халӑх хушшинче питӗ пӗчӗк халӑхсем те пур. Мухтав Турра чӑвашсен хальлӗхе пирӗн эп чӑвашсен юлашки поэчӗ тесе калама вӑхӑт ҫитмен-ха. Вот унта хӑш-пӗр поэтсемшӗн пекех ҫыраҫҫӗ. Я последний шорский поэт тет халӑхӗ. Пӗр поэт кӑна. Пӗр поэт кӑна тӑрса юлнӑ, халӑхӗ ҫук 200 ҫын кӑна тӑрса юлнӑ пӗтӗм халӑхран та. Пирӗн ун пекки ан пултӑрччӗ. Ҫавӑншӑн ӗҫлетпӗр. Любовь Васильевна, вот мӗнле йышӑнтӑр хӑвӑрӑн поэзине, хӑвӑрӑн сӑвӑсене ҫак кӗнекене кӗртнине? Пӗлмесӗр малтанах? Малтанах кӗнеке, ку кӗнеке тухасса пӗлмен те. Ӑнсӑртран кӗнеке тухсассӑн кӑна ман пӗлмелле пулчӗ. Пӗлтӗм ӑнсӑртран. Пӗррехинче ман пата юлташ пынӑччӗ те, эпӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеттӗмччӗ. Ҫав вӑхӑтра телевиденипе калаҫаҫҫӗ ҫак антологи пирки. Эпӗ ӗнтӗ тӳрех шутламарӑм та итлесе тӑрап, хам ҫав вӑхӑтра ӗҫлеп. Ҫав вӑхӑтрах ман юлташ хӗрарӑм ӗнтӗ. Люба-Люба кунта сан ят та пур тет. Пач ӑнланмарӑм, пач ӗненмерӗм, чӑнах та пӑхап та телевизор ҫине. Чӑнах та ман ят пур унта. Савӑнтӑм. Кӗнеке пирки калас пирки чӑнах та питӗ питӗ пысӑк ӗҫ. Унта ӗҫӗ эпир пӗлнисем мӗн чухлӗ те эпир пӗлмен тумалли ӗҫсем пайтах пулнӑ пуль, пайтах ӗҫленӗ пуль, пайтах тӑрӑшнӑ пуль. Питӗ пысӑк ӗҫ. Сӑввисем пирки калас пулсассӑн, эпӗ, сӑмахран, унта икӗ сӑвӑ, пӗри вырӑсла, тепри чӑвашла пирӗн те. Хамӑн пирки калас пулсассӑн, питӗ лайӑх куҫарнӑ. Питӗ лайӑх куҫарнӑ. Унта Ирина Ермакова куҫарнӑ, Эйзин хӗрӗ. Питӗ хитре куҫарнӑ. Питӗ пысӑк парне. Кӗнекене Юрий Николаевич хӑй яла пырса парнелени мана тата питӗ савӑнтарчӗ. Кун пек халӗ вӑхӑтра маншӑн вӑл кун пек хисеп курман. Тем пекех ӑна та, пурне те, кӑларакансене те нумай ӗҫленине ӑнланать питӗ. Калӑпӑр, хӑвӑртан ыйтнӑ пулсан хӑш сӑввине панӑ пулӑттӑр? Ҫаксене-и е тата сирӗн хӑвӑра ытларах килӗшекен сӑвӑсем пур? Кунта ӗнтӗ кама мӗнлескер килӗшет-ҫке. Хӑш-пӗр сӑввисене вырӑсла куҫарттарас та килмест. Ӑна куҫарма питӗ йывӑр. Май ҫук пекех туйӑнать хама. Янрать калӑпа вырӑсла. А хӑшӗсем маншӑн кӑштах ҫемҫерех пек те, а вырӑсла куҫарсассӑн янравлӑрах та, хитререх те, хам ӑмсанмалларах та пулса тухать. Ун пек калама пултараймастӑп. Но пӗр-ик сӑввине ӗнтӗ хам суйласа панӑ пулӑттӑм, но кусемпе питӗ килӗшет. Петр Яковлевич, эсир хӑвӑр та куҫару ӗҫӗпе ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа куҫарупа эсир кӑмӑллӑ пуль? Куҫару ӗнтӗ вӑл питӗ каларӑр ӗнтӗ, питӗ йывӑр япала. Кирек епле куҫаруа та автор шайӗнчи куҫаруҫӑ кӑна ӑнӑҫлӑрах куҫарма пултарать теҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл, акӑ, калӑпӑр, чӑваш пахчинче ӳсекен улмуҫҫие Мускавра ӳстерейместӗн. Мускавра лартса ҫавӑн евӗрлӗ тепӗр улмуҫҫи ӳстермелле. Ҫавӑн пек кӑна пулать. Куҫарса лартсан вӑл типсе хӑрса ларать анчах. Ҫавӑнпа та куҫару ӗҫне ҫӑмӑлттайла пӑхни вӑл питӗ тӗрӗс мар. Куҫарупа ӗҫлесе курнӑран ӗнтӗ мӗн чухлӗ тар тӑкмаллине пӗлетӗп. Куҫару васкарах пулнӑ пек туйӑнать мана хама та. Эп тӗрӗссипе Люба пекех шухӑшлатӑп. Куҫару ӗҫӗ вӑл питӗ йывӑр кӑткӑс, ҫавӑнпа та манӑн куҫарнӑ сӑвӑсем ҫукпа пӗрех. Марина Карягинна каларӑм та, куҫарнӑ сӑвӑсем нумайсан тесе, эп чӑвашсем валли ҫырап терӗ те. Чӑнласа унта ведь кашни сасси, музыка, янравлӑхӗ, кашни халӑхӑн хӑйӗн тата ҫав сӑмаха тӗп-тӗрӗсех вырӑсла куҫаратӑн та, вӑл питӗ кӑнттам пулса тухать. Ҫавӑнпа та чӑнласах музыкантсене ӑмсанасси килет, вӗсен куҫарас хуйхӑ ҫук. Чайковскине ӑна тӗслӗхрен вырӑс та итлет, чӑваш та итлет, американец та нимӗҫ те итлет. А вот поэзине нимӗн те тӑваймастӑн, куҫарма лекет. Ахальтен тӗнче поэзине эпир пӗлмесӗрех юлнӑ пулӑттӑмӑр. Тӗнче шайне тата унтан та ытларах питӗ интереслӗ япаласем пур. Авалхи Греци поэзине латинла хӑй вӑхӑтӗнче куҫарнӑ та Рим империйӗ вӑл грексене пусмӑрласа пурӑннӑ пӗр тапхӑр Рим империне кӗртсе. Грекла ҫырнисем, оригиналсем пӗтнӗ, куҫарӑвсем тӑрӑх кӑна эпир халь пӗлетпӗр чылай авалхи грек поэзи пирки куҫарусем тӑрӑх. Одиссей та ҫавӑн пекчӗ пулмалла, оригиналлӗ мар? Оригиналлисем мар, куҫарӑвсем упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа та питӗ интереслӗ япаласем унта паллах нумай. кирлӗ. Паллах кирлӗ, паллах кирлӗ. Йывӑр ӗҫ тесшӗн кӑна эпӗ. Ну, вӑл хӑй вӑхӑтӗнче 20-мӗш ӗмӗр иккӗмӗш ҫурринче ӑна ятарласа туса пынӑ вӗт. Халь вӑл ҫак япала чӗрӗлсе тӑма пуҫлани те, ҫакӑн пек пысӑк шайри антологи тухни те, апла пулсассӑн вӑл питӗ пысӑк пирӗн ӳсӗм тесе каламалла, Раҫҫей шайӗнчи ӳсӗм. Чӑвашсен пилӗк поэчӗ унта кӗме пултарни пушшех тен те эпир савӑнмалла кунпалан. Паллах, чӑваш поэзийӗ вӑл ҫак пиллӗк поэтран чылай анлӑрах. Кунта вӗсем услови лартнӑ. Юлашки 20 ҫул хушшинче пичетленнӗ сӑвӑсем тесе. А пирӗн вӗт Мартьянова пирӗн умра мӗнле вӑйлӑ ӳсӗм поэтсем пурччӗ. Айдаш, Тимаков, Сениел, Энтип, Теветкел халь те пурӑнать-ха вӑл. Вот юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ сӑвӑсене кӑна кӗртнӗ пирки ҫак тӗлӗнмелле сумлӑ ятсем вот чи паллӑ ячӗн та Эйзин, паллах, чӑваш поэзийӗнче тӗлӗнмелле ҫавӑрса хураканӗ хӑйне майлӑ чӑваш поэзине урӑх ҫулпа малашне чуптараканӗ. Шел пулин те, Эйзинӑнне те комисси юлашки 20 ҫулта ҫырман тесе кӗртмесӗр хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн чӑвашла антологи пур. Унта мӗн пур поэтсем пирки питӗ лайӑх курӑмлӑ кӑтартса панӑ. Любовь Васильевна, эсир нумай ҫул хушши Тӑван Атӑлта ӗҫленӗ чухне поэзи пайне ертсе пынӑ. Вот мӗнле вот танлаштарма пулать-и ун чухне сӑвӑ ҫыракансем ытларах пулнӑ ӗнтӗ вӗсем паллах, халӗ. Вот Тӑван Атӑла вуласа пыратӑр пулсассӑн мӗн калама пулать? Ун чухне нумайрах пулнӑ. Пин умрисем. Питӗ вӑйлӑ поэтсем пулса, питӗ вот пурте, пурте, пурте. Тата пин вӑхӑтрисем, Калах унта, Пехил, Ҫӑлкуҫ, хӗрарӑмсем нумай килчӗҫ ҫав вӑхӑталла. Халӗ те ҫыраҫҫӗ. Халӗ те ҫыраҫҫӗ. Марина Карягина ҫав вӑхӑтра. Марина Карягина ҫав вӑхӑтра пуҫларӗ вӑл. Питӗ маттур, Сильвестрова тата нумайӑн пуҫларӗҫ сӑвӑсем енчен. Вот халь темшӗн сахалтарах пек тунӑ. Те самани ҫам пек улӑштарать ҫыннисене. Ну, Петр Яковлевич лах пӗлетӗр пуль, университетра та ӗҫленӗ, культура институтӗнче те. Мӗнпе ҫыхӑннине мӗнпе ӑнлантарма, сӑлтавлама пулать? Ну, литература вӑл пӗр тикӗссӗн ялан малалла, малалла, малалла тесе аталанмасть паллах. Литература кӑна мар, культура та пӗре ҫӗкленет, тепре анать, пӗре ҫӗкленет, тепре анать. Вӑл яланах ҫавӑн пек пулнӑ. Халь тапхӑрӗ поэзи тапхӑрӗ мар паллах. Паллах поэзи. Халь капитализм тапхӑрӗ. Капитализм тапхӑрӗ. Ун чухне ведь мӗнле каламалла, талантлӑрах, турпаниллӗрех ҫамрӑксене май пур таран аслисем, вӑт хама эпӗ Яков Ухсайсем, Хветӗр Уярсем, ӗмӗрлӗхе Александр Артемьевсем, Союза илнисене, ӗмӗрлӗхе пилсем парса хӑварнисене, вӗрентсе каласа хӑварнисене аса илетӗп те, халь вӑл ӗҫӗнче япӑхса карӗ, пӗтсе карӗ. Кун пек ҫамрӑксене университетра чухнех мӗн тери вӑйлӑ ҫилҫунатсем пурччӗ, стена хаҫачӗсем пӗтӗм стени тӑршшӗпе Вутчуль ятлӑччӗ хаҫачӗ. Ну, халь ӗнтӗ урӑхларах технологисем килчӗҫ. Халь хаҫат урӑхларах технологисем кӑлармаҫҫӗ пуль. Килчӗҫ. Интернет мӗнӗпе халь ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Интернетра сӑвӑсем вырнаҫтараҫҫӗ. Калӑпӑр, Николай Плотников ертсе пыракан чӑваш халӑх сайтӗнче питӗ нумай унта сӑвӑсем, сӑвӑ ҫыракансем пур иккен. Анчах та кайран вӗсем вӗренме вӑхӑт ҫитсессӗн таҫта кайса кӗреҫҫӗ. Вӗсем ытларах урӑхла профессисем. Вӑхӑтран ҫеҫ те мар пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Сӑмахран, эпир хамӑр вӑхӑтрисене халах эпир пӗрле пухӑнса пӗрле пухӑнса ирттермелли калаҫусем ирттермелли пӳлӗмсем ҫуккӑччӗ. Но пӗчӗк пӳлӗмре пӳртсенче вырнаҫас ҫук унта. Эпир гостиницӑра пӳлӗм йышӑнса пурте пӗрле пухӑнса ҫантак калаҫаттӑмӑр поэзинчен. Ҫапла калаҫас килнӗ вӗт. Калаҫас килнӗ. Халь пӳлӗмӗ те пур. Халь пӳлӗмӗсем те пур, майӗ те пур. Ҫыннисене хӑйсен туртӑм ҫук пулмалла тесе шутлап хам шутпа. Ну, пач ун пек калама та йывӑр. Эпир хамӑр ҫамрӑксене начар пӗлетпӗр. Паллах, эсир калани тӗрӗсех, халь информаци тытӑмӗсем улшӑнчӗҫ. Интернетра тата ыттисем те. Вот халь эпӗ пӑхса ларап мана жюри членне суйланӑ та профессиллӗ мар поэтсен ал ҫырӑвӗсене 70 ытла, 75 ҫын комисси ярса панӑ наци библиотекинчен кунтан. Вуласа ларатӑн та питӗ интереслӗ. Поэзипе интересленекенсем ҫук. Чӑвашла, чӑвашла. Поэзипе интересленекенсем ҫук тесе калаймӑн. Самаях интереслисем пур, чылайӑшӗ ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ, анчах та вӗсем вӗт вулакансен шучӗ хӑйсенчен пит пулсах каймасть пулсассӑн та поэзине вулакансем ҫавсем пулаҫҫӗ тӗпрен илсен. Но поэзи пӗтет тесе пессимизмла шухӑшман нихҫан та пулман. Эп Александр Блок сӑмахне яланах асра тӑратӑп. Йышра кам та пулин яланах юрлать тенӗ Блок. Юрлакан тенӗрен куракансем тен пурте пӗлмеҫҫӗ те пуль. Халӑх юратса юрлакан Чечек Акрӑм та сӑвӑ авторӗ шӑпах Любовь Васильевна Мартьянова. Вот чӑнах та вӑл юрра тен тепӗр чухне халӑх юрри пек йышӑнса та юрлаҫҫӗ пуль. Вот эсир ятарласа юрӑ валли ҫырнӑ-и ҫак сӑвва е апла та мар? Ятарласа юрӑ валли пӗр сӑвӑ та ҫырман. Ҫавӑнпа ман юрӑсем, хам ҫырнӑ юрӑсем ҫукпа пӗрех сахал. Хӑйсем композиторсем суйласа илнӗ, вӗсем ҫырнӑ. Ятарласа сӑвӑсем юрӑ валли ҫырман. Ну, сирӗн вӑл интимлӑ лирика, ачаш. Юррисем пур-ха ман самаях. Вуланаҫҫӗ вӗсем тата ансат. Вот эсир эп мӗн пӑхса ларнӑ май, сирӗн поэзипе паллашнӑ май мӗн асӑрхарӑм. Тухӑҫ поэчӗсене ҫывӑх афоризм пек вуланакан кӗске кӑна сӑвӑсем. Калӑпӑр акӑ. Пурнӑҫ шурлӑх пекех вӑл хӑш чухне. Хыт ҫӗр тесе пусатӑн та майӗпенех путан. Урӑхла ним те кирлӗ мар кунта. Чӑнах та вот чӑнах пурнӑҫ ҫавӑн пек пулнине кашниех хӑй ҫинче туйма пултарнӑ. Куракансем эпӗ сире Петр Яковлевичпа Любовь Мартьянова сӑввисене вуланӑ саманта пӑхса илме сӗнетӗп. Эй, тем те куртӑм, тем те мантӑм. Чӗре варне вырнаҫнӑ пуль ҫав кил, ҫав пӳрт, ҫав пилӗк кантӑк, кӑштах саралнӑ шурӑ тӳл. Ҫунат сарма самант ҫитет те, инҫе ҫул-йӗр тухать умма. Каймашкӑн йӳнӗ те билечӗ, пит хаклӑ, хаклӑ таврӑнма. Ӑҫта пуҫ чикӗн, мӗн эс тӑвӑн? Каҫ-каҫ куҫа хупса выртсан силлет, лӑскать чунра ҫил-тӑвӑл. Тӑван кил еннелле туртса. Вара пӗтет ура тӗревӗ, сисетӗн япӑх ӗҫ-пуҫсем. Пыма чӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑр евӗр кил маччинчи турат куҫсем. Таҫти ют хулара вӑрантӑм, юхать иккен куҫран куҫҫуль. Ҫав кил, ҫав пӳрт, ҫав пилӗк кантӑк, кӑштах саралнӑ шурӑ тӳл. Чи хакли – юлашки татӑк ҫӑкӑр. Чи йӳнни – ютӑ ҫыннӑн укҫи. Мӗн хак тӑрӗ апла тӳпере ҫутӑ ҫӑлтӑр? Мӗн хак тӑрӗ апла ӑшӑ кӑмӑл уҫҫи? Йӗрес пулсан ӑнланӗччӗҫ. Йӗрес пулсан каҫарӗччӗҫ. Вӑй-хал парса куҫран пӑхса телей енне каҫарӗччӗҫ. Ӑнланӗ-ши самантлӑха куҫҫульсӗр хыт чӑтӑмлӑха? Петр Яковлевич, ҫакӑн пек ыйту. Эсир пӗр сӑвӑра ҫакӑн пек ҫыратӑр. Тавах Турра, мана эп ҫук, поэзирен чӑнрах тӗнче эп тупаймарӑм ҫӗр ҫинче. Мӗнле? Чӑнрах тӗнче чӑнах та ҫук-и? Поэтшӑн, паллах, ҫук пуль. Мӗншӗн тесессӗн, тӗрӗссипе поэт кӑна мар, пултарулӑх ҫыннисем, вӗсем ӗнтӗ чӑн чӑвашла каласан кӑштах катӑкрах пулмалла, ку тӗнче ҫыннисем мар пулмалла. Ҫак пурнӑҫ ҫине урӑхла куҫпа пӑхмашкӑн чылай чухне шӑплӑхра, пӗчченлӗхле пулмалла. Леш критиксем каланӑ пек, космос музыкине итлемелле. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн сӗм авалтан акӑ эпӗ ҫӗнӗ халал куҫартӑм вӗт. Пророксем, поэтсем те вӗсем пӗчӗк пророксем хӑйне майлӑ. Яланах пушхирте пурӑннӑ. Эпӗ ӑна ача чухне, ҫамрӑкрах чухне тӗлӗнеттӗмччӗ. Мӑха вӗсем пушхирте пурӑннӑ. Ҫинӗ-ҫимен, халӑхран уйрӑлса, вӗсем шӑпах халӑх мӗнле пурӑннине аякран урӑх куҫпа, шӑплӑхра, халӑхпа пӗрлех пурӑнсассӑн вӗт ҫав пурнӑҫпах пурӑнма пуҫӑнса каян та ним те курмастӑн, сисместӗн ҫав япаласене, асӑрхами пулан. А вӗсем кунта, мӗнле каламалла, инопланетянинсем пек ҫӳреҫҫӗ те пултарулӑх ҫыннисем ҫын нихҫан курманнине хӑнӑхса ҫитнӗ япаланах пач урӑх куҫпа пӑхаҫҫӗ. Чӑнласах, мӗншӗн тесессӗн тата тепӗр енӗ те пур. Пурнӑҫра реалист пулнӑ ҫынсем, реалист тесе шутлакан ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, эпир тӗрӗс пурӑнатпӑр, ҫакӑн пек пурӑнмалла тесе поэт калать, ун пек мар, урӑхла пурӑнмалла тет. Вӑхӑт иртет те ҫавӑ тӳрре килет те. Мӗншӗн тесессӗн акӑ Исаия пророксем мӗн чухлӗ вӑрҫнӑ вӗсем халӑха. Мухтаман, пирӗн чӑвашсен питӗ мухтасси ҫӳле кайнӑ. А вӗсем халӑхӑн ҫитменлӗхӗсене асӑрхаттарса мӗн чухлӗ вӑрҫнӑ, вӑрҫнӑ вӗсене пурӑннӑ чухне чылай чухне вӗлернӗ тӗрӗссипе. Пророксене те, поэтсене те, мӗншӗн тесен вӗсем юрӑхлӑ сӑмах каламан. Ну, вӑхӑт иртсессӗн яланах вӗсем тӗрӗс пулса тухнӑ. Вот ҫав пӗлтерӗшпе ӗнтӗ поэзирен чӑнрах тӗнче, вӑл вӗт поэзи кӑна мар, фольклорта та юмах вӑл суя пек ӗнтӗ. А тӗрӗссипе пысӑк вӑхӑтра илсессӗн юмах вӑл пурнӑҫ чӑнлӑхӗ пулса тухать, пурнӑҫран та чӑнрах пулса тухать. Пӗр ӗмӗр иртет, ик ӗмӗр иртет, юмах чӑнлӑхӗсем ҫаплипех тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫав пӗлтерӗшпе паллах каланӑ. Вара пӑхӑр-ха эсир, поэт мар ҫын та апла пулсассӑн ҫавӑн пек темле уйрӑм пурнӑҫпа пурӑнсассӑн вӑл ҫын тӗнчене урӑхла курма пуҫлать. Вӑл та поэт пек темле сӑвӑ ҫырмасассӑн та калӑпӑр, вӑл уйрӑм курма пуҫлать пулӗ. Вӑл кӑна мар пуль. Ахаль ҫын турпанисӗр пулсассӑн уйрӑм пурӑнни вӑл ырри нимех те ҫук. Кунта пӗчченлӗх ҫинчен мар, пӗчченҫӗлӗх ҫинчен. Вырӑсла ӗнтӗ ӑна уединени теҫҫӗ. Поэт хӑй е художник хӑй уйрӑлса ятарласа шӑплӑхра тӗнче ҫинчен, халӑх ҫинчен, пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлать. Пӗччен кӑна инкекпе пӗччен пурӑнакан ҫынна шеллемелле паллах. Ку вӑл пачах урӑх енӗ. Эп хам питӗ уйӑратӑп. Пӗчченлӗх пур тата пӗчченҫӗлӗх пур. Пӗчченҫӗлӗхне юрататӑп. Вот унта сирӗн калӑпӑр ҫӗнӗ халала куҫарнӑ чухне те ҫавӑн пек самантсем пурччӗ. Юрату тата юратулӑх сӑмахсене уйӑратӑр эсир. Чӑнах та килӗшмелле пек, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та юрату. Эпир ӑна кирлӗ мар ҫӗрте каласа тӗссӗрлетсех ятӑмӑр пуль ҫав сӑмаха юрату тес. Юратулӑх тесен вӑл вӑл пур ҫынлӑха юратнине эсир. Ҫапла, тӗрӗс. Питӗ интереслӗ ҫав куҫару ӗҫӗпе ӗҫлени ӗнтӗ ун пирки каларӑмӑр. Вӑл поэзире те кирлӗ, анчах та вот ҫӗнӗ халала куҫарасси мӗнле пуҫланнӑ вӑл сирӗн? Эсир вот хӑвӑр тӗнчепе пурӑнатӑр, поэт, сире сӑвӑ ҫырни те ҫителӗклӗ пулмалла пек, анчах та эсир тата ҫӗнӗ халала та куҫаратӑр. Мӗнле пуҫланчӗ вӑл? Ну, мӗнле пуҫланчӗ? Ман вӑл ӗлӗкренех чунри кӑмӑлсӑрлӑхӗ пулнӑ. Турра ӗненекенсем ытларах чиркӳ йӑли-йӗркине тытса пынипе ҫырлахаҫҫӗ. Иисус мӗн вӗрентнине, унӑн пил хушӑвӗсене, заповечӗсене тытса пырасси пирки пит шутласах каймаҫҫӗ. Ҫын вӑл ахаль те ҫавнашкал вӗт тулаш паллисемпе ытларах ҫырлахать. А шалта вот Иисус вӗрентӗвӗ мӗне пӗлтернине эп хам та нумай ҫынпа ыйтнӑ калаҫнӑ. А мӗне вӗрентнӗ-ха Иисус? Ҫынсем пӗлмеҫҫӗ. Вара эпӗ ӗнтӗ хам умма тӗллев лартрӑм. Вырӑслине вуласах каймаҫҫӗ, вуласан та ӑнланмастпӑр теҫҫӗ. Яковлевӑн ун чухне пӗрре малтан куҫарнӑ вариант. Малтан куҫарнӑ варианчӗ 100 ҫул ытла иртсе карӗ те кивелнӗрех чӗлхепе, вот хальхирех чӗлхепе ӑнланмалларах куҫару тӑвас тесе чиркӳ валли мар паллах, чиркӳре ӗненӳ тӗн тексчӗсене улӑштарма кирлӗ мар паллах. А вот килте вуламалли тӗрлӗ кӗнекесем кирлӗ. Вот ача-пӑча Библии 500 страницӑллӑ кӑлартӑмӑр. Питӗ кашни страницӑра питӗ хитре иллюстрацисемпе. Вара ҫак ача-пӑча букварӗ терӗмӗр, куҫарнӑскер, усӑ кураҫҫӗ. Ача-пӑча Библийӗ. Ача-пӑча Библийӗ. Ҫапла, вӑл куҫару институчӗ вӑл спонсорсен укҫипе кӑна ӗҫлет те. Сӑмах май каласан, телекуравҫӑсене ҫыннӑн паха енӗсем ҫинчен, хальхи саманара та тем тӗрлӗ ҫын та пурри ҫинчен пӗр пӗчӗк кӑна тӗслӗх каласа парам-ха. Ӑна йӳнӗрех лартӑр тесе ача-пӑча Библийӗ питӗ хулӑм тӗрлӗ тӗслӗ иллюстрациллӗ Белоруссире кӑларас терӗмӗр. Вот миллион ытларах укҫа ҫитмест кӑларма кӗнекине. А ман мӗн укҫи пултӑр ӗнтӗ. Унта спонсорсем паркаланисем пур, вара укҫа ешчӗкне ҫав кӗнекене кӑлармалли укҫа ешчӗкне Мускавра пӗр ҫамрӑк коммерсант пынӑ та, о, чӑваш ача Библийӗ пулсан кӑна укҫа парап тесе, только пӗр условипе ман хушамата ята кӑтартмалла мар. Миллион тенкӗ чек ҫырса парса хӑварнӑ ҫавӑнта. Эп салтакра пӗр чӑвашпа питӗ юлташлӑ пурӑнса мана пурнӑҫа ҫӑлса хӑварчӗ вӑл. Чӑваш ачисемшӗн ним те шалккӑ мар тесе вӑт ҫавӑн пек кӗнеке тухса кайрӗ вара пирӗн. А ытти енчен, паллах, пулӑшӑвӗ тесех Турӑ пулӑшӑвӗ пекех йышӑнмалла. Мӗншӗн тесессӗн укҫа ҫук, кӗнеке кӑлараймастӑн. Кӗнекине вулаҫҫӗ, ӑна эпир пӗр пус укҫасӑр мӗнпур библиотекӑсене республикӑра, мӗнпур чиркӳсене валеҫсе панӑ пӗр пус укҫасӑр. Ҫавӑнпа та кам ӑҫта мӗнле вулать, эпир ӑна тӗрӗслейместпӗр. Ну, ҫырусем нумай илме лекрӗ. Мӗнпе ҫӗнӗ халал тухнӑ хыҫҫӑн. Даже пӗр интереслӗ ҫыру та пулчӗ. Улатӑр районӗнчен-ха вӑл. Ку кӗнеки питӗ интереслӗ, кӑна вырӑсла куҫарса кӑлармалла тени. Эсир вырӑсларан чӑвашла куҫарса? Ҫапла, ҫапла. Но унта вырӑсларан кӑна мар. Унта компьютер программисем те мӗн пур тӗрлӗ чӗлхесемпе танлаштарса питӗ кӑткӑс йывӑр ӗҫ вӑл паллах. Эсир Любовь Васильевна та Петр Яковлевич та эсир халь хула пурнӑҫӗпе малтан пурӑнса, халь ял пурнӑҫӗпе туллин пурӑнатӑр. Вот мӗнле вӑл интереслӗ ҫак хӑшӗнче сире ытларах хӑвӑра эсир лайӑхрах туятӑр? Хула пурнӑҫӗнче пурӑннӑ чухне, ял пурнӑҫӗнче улӑштарать-и вӑл ҫынра мӗн те пулин ҫавӑн пек? Ҫамрӑкрах чухне, ялтан тухса кайнӑ чухне питӗ шутланӑ. Ой, хуларах пурӑнап, яла, ялан пурӑнма килес килмест тесе. Вӑхӑт иртеп, иртет. Тата хуларах лайӑх пек туйӑнать. Ах тур, пӗтӗмпе халӑхӗ пур, ҫамрӑксем нумай. Таҫта кайса килме вырӑнӗсем пур. Ватлӑхпа ял туртма пуҫлать. Эпир Любовь Мартьяновӑпа оригиналсемех мар, мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай ҫын мӗнле пенсине тухас яла кайса пурӑнӑттӑмччӗ текенсем нумайлансах пыраҫҫӗ, йышлансах пыраҫҫӗ. Хулара ӗмӗрлеҫҫӗ те ялти шӑплӑха ҫут ҫанталӑка ялалла тарса пыраҫҫӗ. Камӑн май пур. Ачалӑхӗнчен ытла ӗнтӗ хула шӑв-шав вӑл ватӑрах ҫынсене йӑлӑхтарать пулмалла ӗнтӗ. Шӑплӑхра, хӑвна тӗллӗн ҫут ҫанталӑкра, ҫут ҫанталӑк илӗртет. Хулара ӗнтӗ ҫут ҫанталӑкӗ вӑл ҫукрах теме те пулать. Эп хам ӗнтӗ кун пек яла куҫса карӑм тесе калама та пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн эп нихӑҫан та дача таврашсем илмен, атте-анне килне тытса пурӑннӑ ӗмӗр тӑршшӗпех. Тавтапуҫ ҫапла пулсассӑн сире пирӗн паянхи передачӑна хутшӑннӑшӑн, килнӗшӗн. Сире малашне те ӑнӑҫусем сунатӑп пултарулӑхра, сӑввисем те ҫырӑнччӑр. Сывлӑх пултӑр сире. Куракансем вара сире паян аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Петр Яковлевич Яковлев Яккусен поэт тата Любовь Васильевна Мартьянова поэтесса пулчӗҫ. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.